Pogledajte kako da najlakše i najlepše ukrasite jaja folijom za jaja. Ovo je najlakši način ukrašavanja, a deca najviše vole ovakva jaja. U prethodnim videima vidjeli ste kako da skuvate jaja da ne puknu, onda kako da ih ofarbate bojama za jaja, kako da ih ukrasite grebanjem, a evo kako da ukrasite jaja folijom. Najprije secite foliju, potom stavite ovako po sredini, stavite na kašiku, spustite u vrelu vodu. Dakle, potrebno je da voda bude vrela, stavite vodu da proključa, potom isključite i samo na trenutak spustite jaje. Folija se brzo stegne i nemojte dugo da držite jer može boja sa jajeta da se skine. Ovo su taze farbana jaja i tada se boja skida. Nemojte jaja mazati uljem pre nego što stavite foliju. Nakon što ste stavili foliju, dok su jaja još topla, premažite uljem. I to je sve. Ovo je najlakši način ukrašavanja jaja, a deci se ovako najviše sviđaju.